Keupeue geutanyoe uroe nyoe tajak peursempit makna raseuki? Keupeue? Keupeue tapeursempit makna nikmat? Keupeue? Watée tapeursempit makna nikmat, teubayang dalam ulée geutanyoe bahwa nyang geukheun nikmat hanyalah moto mewah. Bukan. Adalah uang meuikat-ikat. Bukan. Saldo di rekening triliunan. Bukan. Kadang-kadang watée takalon gob ureuëng kaya, watée takalon gob seunang, hana tateupeue lé geutanyoe na beuban nyang paleng rayeuk keutimbang peue kheun keuseunangan nyang geutanyoe saksikan. Na beuban ureuëng nyan. Meunyoe lôn idéh i dayah, lôn peugah bak aneuk miet. Geutanyoe teungoh tabeuet nyoe, tabeuet ju ilée. Bék tajak pike nyoe singoh ilôn beuna moto, singoh beuleu péng. Nyan hana payah pike péng. Nyoe kiban cara ilôn beubék na utang, geutanyoe gasien nyoe kiban cara beubék na utang. Kiban bék na utang tanyoe gasien. Yo, yo, mutang. Hai, nyoe peugah meuseue meunoe. Geutanyoe nyang gasien uroe nyoe na utang teuh 5 juta. Nyak, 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 kan? Gét, ya? Katakanlah, katakanlah geutanyoe nyang gasien uroe nyoe na utang keu 5 juta. Nyan ureuëng kaya na utang 50 juta. Bék yo teuh, bék weueh teuh, bék yo teuh, ta-usaha, ta-usaha untuk tapeuglah utang nyan. Tapi bék yo teuh. Nyang bék tapandang keunikmatan seakan-akan neubri lé Allah Subhanahu Wa Taala keupada gob sagai, seumeuntara geutanyoe hana geubi lé Allah. Geubi. Man beda kelas. Ya, itu nyang bék yo teuh. Di Nabi Muhammad geurasakan lapar selama berhari-hari. Dudoe neukheun bak Sayyidah Fatimah, meunyoe meunan seungab. Neukheun bak Saidina Hasan Husein seungab. Bah ayah jak teubiet keudeh u luwa, meunyoe teukeudi na buet ideh treuk, ibayeue ongkos keureuja, nyan lôn cok péng nyan untuk tabloe makanan tapajoh ramé-ramé rumoh. Nyang geukheun lé Nabi untuk geupeuseungab aneuk geuh dan dua cucoe. Beudôh Nabi Muhammad neujak keudeh bak ujong gampông. Sideh bak ujong gampông geusaksikan bahwa peue kheun na sidroe aneuk muda. Teungoh idong bak binéh mon lagée nyoe. Icrông ié dari mon dipasoe lam jeuragée. Dan neukalon lé Nabi Muhammad dari keujauhan, aneuk muda nyoe mulai hék, mulai leulah. Dudoe neujak Nabi neujak putôh bak aneuk muda nyan, "Hai aneuk muda, peue treuk nyang jeuet lôn bantu? Peue jeuet lôn bantu gata untuk crông ié dari mon nyoe untuk pasoe lam jeuragée?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Ka bunoe akan lôn seutôt bantuan. Hana ureuëng lewat. Lôn tem bantu gata. Alhamdulillah. Meunyoe lôn tem bantu gata seuleusai peukeurjaan nyoe, padum upah gata bi keu lôn?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Akan lôn bi upah keu droeneuh deungon hareuga seukian." Deal, seupakat. Di aneuk muda nyoe ijok tima keu Nabi Muhammad, ijok drom-drom, ijok peue ikheun jeuragén-jeuragén, silahkan keureuja. Pakon lé aneuk muda nyoe beuhe ijok drom, ijok tima, diyue peubuet keureuja bak Nabi Muhammad? Ha, kareuna jih hana ituri nyoe Nabi Muhammad. Di aneuk muda nyoe meunyoe geuibarat lam kitab geutuléh A'rabi. Peue treuk makna A'rabi? A'rabi adalah seorang pemuda yang hidup di abéh peulosok gampông. Meunyoe bahasa Paneuk, bahasa Indonesia, Arab Badui geukheun. Ha, ureuëng nyang udeb abéh peulosok gampông, hana toe ngon gampông ramé, hana toe ngon ramé keukotaan, perkotaan. Jiôh. Ka pakon beuhe aneuk muda nyoe ijok tima-tima keu Nabi Muhammad? Gara-gara hana iteupeue. Ijih pernah ideungoe nan Nabi Muhammad. Tapi hana ituri bahwa ureuëng nyang na di hadapan nyoe adalah Nabi Muhammad. Ijok tima nyan, silahkan keureuja. Beudôh aneuk muda nyan jak duek keudeh bak saboh teumpat. Sira ipajoh, peue kheun ijieb ié sira ipajoh kueh. Disaksikan, dinonton Nabi Muhammad. Nabi Muhammad neukeureuja. Bak teungoh-teungoh peukeurjaan, trok putôh taloe tima, rhot tima keudeh lam mon, meucrab ibeudôh taloe keunoe ateueh. Di aneuk muda nyang teungoh ipiôh hék nyan, karena peue ikheun disaksikan bahwa tima ka putôh, otomatis pekerjaan pun akan terhenti. Han lheueh buet. Beudôh aneuk muda nyan teungoh ijép siram, ijak ikeue Nabi, diteunak Nabi Muhammad. Diteunak Nabi Muhammad, dicarôt Nabi Muhammad, dihina, direndahkan Nabi Muhammad, sampai akhirnya itu pemuda Badui menampar pipi kiri Nabi Muhammad dengan tangan kanannya. Itampa Nabi. Nyang geusidub hana ituri Nabi. Na geubalah teunak Nabi? Hana. Na geubalah carôt Nabi? Hana. Na geubalah tampa lé Nabi? Hana. Na beungéh? Hana pih. I geutanyoe, i teungoh tampa honda, teungoh lalée-lalée, snap, ikoh gob. Peue takheun? Hanjeuet tapeugah pih. Umpama geutanyoe sidroe tokoh, ha, sidroe tokoh, Zeulung Teungku. Teungoh jak lam kawan ramé, iking lé ureuëng, krab iking. Meusiseue-meusiseue até inan bak rot. Nyoe geutanyoe sang ka rhoh takheun, "Eh, hana katuri lôn. Hana katuri lôn." Jaweueb lé ureuëng king, "Ah, biet hana kuturi droeneuh." Geutanyoe pasti talawan. Tapi Nabi hana. Hana neulawan, hana neubalah tampa, neumat sagai. Peue neukheun lé Nabi, "Hai aneuk muda, tapeumeu'ah lôn. Hana sengaja nyang taloe tima ka raboh, maka tatima rhot keudeh lamon." Dudoe ikheun lé aneuk muda nyan hana meu'ah-meu'ah. Cok péng nyang pat siteungoh hareuga, cok ujrah upah nyang pat siteungoh hareuga, neuk woe lé keudeh. Doh Nabi Muhammad beuranjak na padum boh langkah, ihôi lé aneuk muda nyan. Nyan tima nyang ka neutiek lamon, neuk cok balek dah. Beudôh Nabi Muhammad neugisa keunan bak binéh mon, neucok tima lamon. Neusurong jaroe keudeh lamon, neucok tima nyang ka rhot lamon, neupeuteungoh, neupeuduek ateueh tanoh. Nyan keujadian nyan disaksikan lé aneuk muda nyoe, ada hal nyang, ya peue kheun, ada hal nyang aneh. Aneh jih pat, ie lamon jiôh. Ie lamon cukôp jiôh ngon babah mon. Tapi watée geugisa Nabi Muhammad bak binéh mon jeuet geucok nyan tima nyang ka rhot lam mon deungon tangan kosong, tanpa alat bantu, tanpa ceulawiek. Hana pakai runong. Nyan disaksikan lé aneuk muda nyoe, "Oh, ureuëng nyang barusan saya tampar berarti bukan orang yang biasa-biasa." Dalam tahe-tahe bak diseumiké lé aneuk muda nyoe, beudôh Nabi Muhammad gadôh neuwoe rumoh. Dudoe baru teuingat lé aneuk muda nyoe, "Oh, ternyata orang yang barusan saya tampar itu adalah Nabi Muhammad." Karena teuingat jih watée Abu Jahal geupui kheun geutheun pak keu Nabi Muhammad. Geukueh mon tu geutheun pak keu Nabi Muhammad mangat rhot Nabi keunan. Hana geuthée-thée ka rhot droe keunan. Hana ureuëng nyang jeuet peuseulamat Abu Jahal watée nyan keucuali Nabi Muhammad. Ureuëng laén teuh surung jaroe, surung runong, surung tangga, surung riyeuen. Riyeuen-riyeuen han trok. Maken ipeupanyang riyeuen, maken jiôh, maken lhok mon. Trok Nabi Muhammad geusurung jaroe geutarek Abu Jahal. Adak pih meunan nyan Abu Jahal teutab hana geu-eu Nabi Muhammad. Teuingat lé aneuk muda nyoe, "Oh, ureuëng nyang bunoe lôn tampa nyan Nabi Muhammad." Beudôh aneuk muda nyoe karena merasa menyesal, merasa telah melakukan dosa rayeuk, woe keudeh u rumoh, tamong keudeh lam dapu, icok sikin nyang gét tajam, ikoh jaroe blah rot uneuen nyang mulai sapai ateueh, ikoh sampai putôh. Dalam keuadaan putôh-putôh, nyoe bajée beusimbah darah, jaroe blah rot uneuen ka putôh teugeuleutak di ateueh lantai, aneuk muda nyoe ka mulai meurasa mumang, keuneuk-keuneuk pingsan. Dilakée tulông, Terdengarlah suara minta tolong terhadap tetangga di samping rumoh. Beudôh tetangga samping rumoh, geujak saweue aneuk muda nyan ka tergeletak di atas lantai. Geukalon jaroe puntông, bersimbah darah, geutanyong lé tetangga rumoh, "Peue teuma nyang ka teujadi? Soe nyang koh jaroe gata, bah lôn nyang cok kisas. Soe nyang ilanya gata lagée nyoe, bah lôn nyang tueng bela." Dudoe jaweueb lé aneuk muda nyang ka puntông jaroe nyan, "Hana ureuëng nyang ilanya lôn keucuali lôn. Hana ureuëng nyang zalimi lôn keucuali lôn seundiri. Hana ureuëng nyang tukang koh jaroe lôn keucuali lôn nyang tukang koh." Geutanyong lé tetangga rumoh, "Keupeue neujak koh?" "Bunoe ban lôn tampa Nabi Muhammad deungon jaroe uneuen, lôn meurasa meunyeusal, hana lôn teupeue nyan Nabi Muhammad, lôn meurasa meunyeusal keutimbang lôn geuazeueb lé Allah Subhanahu wa Taala esok di Yaumil Qiyamah dalam nuraka. Leubeh gét nyoe jaroe awai lôn azeueb sinoe di dalam donya."